Hello guys, you can see this is a beautiful mountain. Wow, how a beautiful place. You can see this is mountain, and this mountain backside you can see a beautiful thing. I was surprised to see you. Let's see, okay? Let's see that the beautiful thing. How this is river. This is one of beautiful river. After that you can see, wow, Jung waterfall. This is the beautiful waterfall. देख लीजिए इतना सुंदर नज़ारा. ये है जंग वाटरफॉल. एक जो मूवी में हम लोग देखा था, जो तेरे नाम में, ये यहाँ से जंपिंग किया है. देखिए कितना सुंदर है. तो उसका ये नदी का एकदम लास्ट पार्ट पे हम कल जाके आया है. और चूते आई लव चौथे बोल के ये एकदम तावांग से 100 किलोमीटर जाके हम लोग देखे आए कल. ये नदी का सबसे लास्ट पार्ट तक हम गया है. ये नदी इतना छोटा तक हम गया हुआ. Everyone is focusing camera to this waterfall.